Dhu, mon ta' ghi' tanyèng rowa lambâ', ghi' raddhin rowa, ngennèng, ghi' bâng-tabâng. Mon satèya dhu sapa sè nabângnga? Kèro. Mon ta' kèngèng tabâng rap-rap rowa. Ta' katomanè. Mangkèn nèka bânnya' rèng binè' cè' terapassa, yu. Jhâ' sakejjhâ' mènta pèsa, jhâ' sakejjhâ' mènta pèsa. Obo, dhu ta' enga', dhu kompoy la bârâmpa. Èngghi napa bhunten? Kènga'è, yu. Èdingngaghi. "Man thalaba akhan bila aibin, baqiya bila akhin." Sapa orèng sè terro nyarèya kanca, terro nyarèya judhu sè ta' andi' kakorangan sama sakalè, sampè' matè ta' kèra andi' judhu. Orèng rèya pagghun bâdâ kalebbiyân, bâdâ kakorangan. Embiyan nèka sè ngonjhâng ghulâ mangkèn ka IAHM, polana embiyan ta' tao ka kakoranganna ghulâ. Sè tao rè ghun binè ghulâ. Kèng bi' ghulâ ta' èbâghi la-bâlâ'ân. Karna mon èkabâlâ, ta' kèra èonjhâng orèng polè. Bhender. Sè tao ghulâ nèka enga' napa, bucco'en kadhâ' napa ghun Allah. Binè ghulâ polè segghut ngataoè. Iyâ la dinah bân jhâ' kèr-pèkkèran. Jhâ' apa iyâ? La neng-neng apa jhâ' engko'? Sampèyan mon nyarèya kanca sè pas lengkap kabbhi, bisa kabbhi, ta' andi' kakorangan, è kamma sè nemmowa? Pas ngoca' ko' ta' alakèya, mon ta' bân rèng lakè' sè ghântheng, sè soghi, sè alèm, pottrana kèyaè, apal Qur'an, ghân matè ta' nemmo jâ. Bhender? Makè nemmowa ta' kèra endâ' kèya. Ra. Sè lakè' dâ' iyâ kèya, ko' ta' binèya mon ta' raddhin, mon ta' konèng, mon ta' soghi, pottrana rèng ghus-bhâghus, apal Qur'an. Dimma? Adhu. Cè' sarana. Ko' mon ta' ano, ta' ngala' manto, mon ta'. Adhu. Adhu apa, yu? Ko' ta' ngala' manto, mon ta' soghi, mon ta' andi' pekerjaan tetap. Adhu apa, yu? Orèng rèya, yu, antep, ini lagi. Orèng rèya sè andi' pekerjaan tetap bân lako-lako ta' nèngghâi bhândhingan, yu. Sajuta padâ sajutana, madâjâ neggu' pèssè sajuta, malao' neggu' pèssè sajuta, ollèna ta' padâ, yu. Sè malao' merras, madâjâ ta' merras. Arapa?